Pobl, ei hanghenion a'i dewisiadau sydd wrth galon menter Get Me Home y gwasanaeth cyswllt cyntaf. Mae'r gwasanaeth yn cael ei redeg gan Gyngor Caerdydd mewn partneriaeth a Bwrdd Iechyd Prifysgol Caerdydd ar Fro, ac mae'n dwyn y gwasanaethau iechyd, gofal cymdeithasol a byw'n annibynnol yn agosach at ei gilydd. Mae'r gwasanaeth yn grymuso pobl gan roi llais iddyn nhw am yr hyn sy'n digwydd ar eu taith o'r ysbyty i'r cartref. Gall helpu pobl a'u teuluoedd drwy roi cyngor am fuddaliadau, ynysu cymdeithasol, addasu cartrefi, tai, tele ofal, rheoli prydau bwyd a nifer o faterion eraill. Bydd y tîm yn cyrraedd yn gynnar i baratoi ar gyfer y trafodaethau am y cleifion yn barod i rannu gwybodaeth gyda'r tîmau meddygol ar y wardiau. Yn ogystal â'r trafodaethau, maen nhw'n siarad â chymaint o bobl â phosib er mwyn eu helpu i fynd adref yn gyflym ac yn ddiogel. Mae'r tîm wedi cael y llusenw y fyddin binc gan bawb ar y wardiau. Mae'r gwahaniaeth maen nhw'n ei wneud i fywydau pobl yn gwbl amlwg, nid yn unig o ran yr unigolion, ond gyda'i hanwyliaid hefyd. Wrth eu deuluoedd ddod yn fwy ymwybodol o'r drefn ar gyfer rhyddhau o'r ysbyty, maen nhw'n llai nerfus. Bydd pobl yn mynd adref am mwy o gefnogaeth na'r hyn oedd ganddyn nhw cyn cyrraedd yr ysbyty, ac mae hynny'n golygu bod llai yn cael ei derbyn eilwaith. Mae'r fyddin binc yn dweud eu hunain, mae nhw sydd ar swydd orau yn y byd.